Belake hambai Wilano media ni takuk songno Jeng tini oro Brigudas kami na Brigudas kami o phai sokaijak angka NLF tini presiden Biswamohan Deborma ani logio tongo chini borong gunang vice president Mosang Jacob Rangkhol tai tongo chini tebo okra Royal Borok Army ni chini Ailang Antus tongo tebo bumung magrali yang tongo pogwecha chini ojoiro acha ngke himel tongo jago ngke onu khongkha chini kaisa sengkrak Royal Borok Army Somir 정보는 땀 지금 팔까모? 석렘. 예. 지니 석렘, 지니 로열 버럭 아르미 뭐 탕나이 27호 뭐 하이드라바드 사몽땅 동만이 아자가 비니 돔뭐 중노 야카리 탕가. 마네 오 승자노 야카리 탕가 하이디. 정 카나마니 인간게 아로 스이와르작고 25 तारिख दे 26 तारिख 25 तारिख Feiwarjangmani yagulono bo obohai effect khana ni nai borok puito khlaileo je samani angkai tamung khab to doctor ni report o chung sisinai haipono jeng tini belai kha khamani bai onno khonggo wati pamte hiyaoino phai nainai nem phaiga chini ata songoro boro chugya jeng jotono chugya bini basa knei katham tongo bori kaisa chala knei aro misin tini kaisa no bo kamaboi belai kena kha khamja bon logi logi जों तेबो खा खामो तामके borok bosa ang tamnai tini bumau khano se hamai mari granai bosa tini dofatai hani bagai je thangmani thangnai bisi 2016 no bo 16 or 17 no bo join khaika bo bharma o pura bini langma ajagao onek bisi bo tongkha haisi tongmani yagulo hawa hapka hamani ulo tini iko जों Omahai Kotoma bini paithak nio sal hai sokoi mabai जों jotono kha khamlai jaga haisi ngke tabu kok ngke tini to kha khama jora tam sanai जों nainai him phaimani haipono ang mkhang tini nunglangliya botago lama bo phai sokbayako ang ojorao beleke hamairu Hyderabad tongnai chini Tiprasa tam ngombono Thansa Hyderabad Tiprasa Thansa Welfare Society ro borok beleken chubaka ang thangnayo mini YouTube channel ni mising tui bongni message rokno jungnungmani belekeno khatungka haisi borokno beleke hambai mariu norongni mising ti khlaioi kok ngkai bo to yakar thanga जों salsa jotono yakari ma thangnai omoto kubui जों jarak kathang tongnai ro takbo chini duty and responsibility tongkho o ha tai sengsani bagai dofani bagai hani bagai जों kaisa tai kaisa no chuba laine khlai thanglainani o busabo जों khakrak khaima bujanai ang ata tai basino bo okongno sanai tini kha khamjak phono norok krak khai ma tongnai tamni ge chini samung tabu payakho nge tini जों chobana musung phono जों bo chugya o chugyani bising phono जों je mansak chuba laina bagai ang noksana ori chini neighbors ono bang haino koinai boni samung kathar samung butangno जों kaham kaino pailainen bagai ngkai ang to thangnani nangnai jehetu tini tonglang manglang liya phainani ta nainani musungmani bini mokhano ses porjonto kisa nodang nolangna him phaimani sokweni bagai जों nolangya angkha ngkai kha khama baino ma thangsinai ngkai pokto abo haino angkha ang belekeno khaksango malai mangkha o ate pamteni bisinti phono oro kurung kothom chini takhu bukhoro jotom oro kothom daijak sokbai daijak subalai nai phaijak ngkai beleke hambai do borokno borok naikini khainai subalainai ngkai abono chini samu boskango जों tebo wan solainai borokni nok dukhungno tei जों tamu khlaiman जों subalaiman bisintino kaisa chugyano जों chukri tisaimano kaisa tai kaisa subalaiman bisintoi abongkha chini wan sungmani tini bo griphano Somir eba chini chokrem tini chini bising grifono bo mol brum chini thani tongnai o hani bagai dofani bagai bini hamjakmani abo जों poglak aiji nge boni bagai tini जों bono ma gri bo chini bising grifono जों belekeno khaksango bo hai borok o dofa hani bagai bo kaisa tamnai sacrifice khaiga aiji abo जों jefrofono pogya tai ata basino bo kongno sanai nokhoni takhu bukhu jotono norok krak ndi तानके जों बनो पग्लाक नंग लगे जों tongo जों मल बुरुम बुरुम tongnai जों jobalai thanglainai kaisa tai kaisa
그러니까 어버스 저ton 세 사문 것도 때 저ton은 하니 하양 대자 하마이도 어디 만나나이 저또 다쿠부 그러노 जों 바이디 머스카니 사문을 저ton은 가봤자 가이네 단자 가이네 जों 아고 가야 한바이